Maray na aldaw po sa Satuya Gabos, mga tugang, time check po, alas 8 pasado nin pagkaaga, ngunyan pong aldaw na Martes, pasirin po kita ngunyan sa Sitio Garang, sa Barangay Patitinan, sa Banwaan po kang Sangay, hindi po sa probinsya kan na Camarines Sur. Kung tano po, ang tabayanan yan sa episode 29 kan programang Pag-Urlayan ta po. Welcome po liwat sa Gabos na Pardalan, asin naghihinang nyog kan sa kuya pong programa Kagawan Lito de Rosario po ini kan siyudad kang Naga. Nadadang po kita sa 89.5 Radyo Natin Naga sa pamamayo po ni Ma'am Mape Mariscal, asin man sa 105.5 Bicol Idol FM sa panginot po ni Idol Bong Villacruz. Mga tugang, ngunyan po na bulan na Hulyo, pig-obserbar niya to ang National Disaster Resilience Month. Kung nuarin padagos ang pagigayat o pag-ingkanyar sa komunidad ka National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC na makisumaro po sa mga programa kan gobyerno manungod sa pagiging pirming handa pagabot sa anuman na sakuna o kalamidad. Kita po mga Bicolano, saro po sa mga traits niya to iyo ang pagiging resilient. Kadakol ng pinagagihan ka mga kapwa niya to Bicolano, inot na inot po igdi, saroan riyon niya to sa mga pirming pigtatamahan ng bagyo na nagkakausan ng baha, landslide o kaya lahar. Magirumduman niya to ang nakaagi sa ng taon, sunod-sunod po si mga nagtamang bagyo sa Bicol, poon ki bagyong Quinta, Rolly asin Ulysses. Labing naapektaran ang probinsya kang Catanduanes, magin po ang probinsya kan Camarines Norte. Mientras tanto, ang pagtugan ng bulkan namati naman kan mga tugang nyato dyan sa Sorsogon, asinsiri man po sa probinsya kan Albay. Saro po sa mga pinaka mapinsalang pagsabok ang bulkan mayon, iyo nangyari kan taon 1814. Susog sa report, nasa sobra sa 1,200 ang binawian na buhay dahil sa pangyaring iyan. Ang masbate, kung magirumduman niya to, nakamati ni 6.5 magnitude na linog, nakaagi pa sa ng taon. Digdi po sa Camarines Sur, saro po sa mga talagang dai malilingawan, iyo ang nangyaring landslide sa Sitio Garang, Barangay Patitinan, Sangay, Camarines Sur. So mga tugang, yaw po kitang igningon yan sa Sitio Garang, Barangay Patitinan, Sangay, Camarines Sur. Iyo po niya ang naging lugar kan si pagkangirat na landslide kang December of 2018. Magputulong taon na po ko niyan. And yun po ni si Saro sa nakulangan na maray na kalamidad na naging parte kang 2018. Lampas pong 50 ang naganad dito po sa lugar na ini because of that landslide. Dara po hindi ka bagyong Usman. As a matter of fact, gawin po sa kuyang hindi pong bagyong Dom. Kasi mga kamabayad na po sa Sitio Patitinan, Sitio Garang, may dito ito ang mga pangaran, kasi mga nagtuwing malapit na po mga kibika, at sa mga pamilya na makarecover naman sa mangyari. And sa muna po, mahilig po nito ang ginigay po kang national government na mga patrabaho, nangaring pong ma-resolveran ang and mapaatan kung pwede man ang mga landslide na pwede pang mangyari hindi po sa lugar na ito. Mabukid, kaya talagang prone po sa landslide. And sana po dahil naman bagot to, pero sarong po ni sa mga tigururugtong tangon yan ang landslide po sa mga natural na kalamidad pwede magtama sa Satuya, kaya dapat po pwede sila kitang mag-ingat sa Satuya po na buhay. And ang
sa Sitio Garang, barangay ng Patinan, sa Balagsigan. Ano po dapat na mag-step up ang gobyerno, maging lokal at nasyonal. Pangaring pong matabangan pa sa mga kababayan sa lugar na ito. Mahilig po dito sa itaas ang mga construction workers na nagkatarabang na magbutak ng sa islog, no? Sa supplement further erosion na makalagay sa bagay. Padagos po ang isperso kan lokal na gobyerno asin kan gobyerno nasyonal. Tangarig maibitaran ang mga siring na pangyayari. Mientras tanto, igdi po sa Ciudad Canaga ang pagkakahaman kan Naga River Revetment Project na minasakop kan 10 river barangays kan syudad, asigurasyon ng bilang armas sa darakulang pagbaha asin posibleng pagsupay kan Naga River. Kung sa tuya pong matandaan, pag minaabot ang bagyo, halangkaw ang lebelo kan tubig salog asin pirming hadit ang mga residentes sa gilid kang salog. Alagad huli kan revetment project ni dating congressman asin ngunyan BP Leni Robredo na antisiparan ng gad ang bagay na nasabit. Bueno po, ang tema kan sa tuyong obserbasyon ngunyan na taon, iyo ang tamang pamamahalat, kahandaan, kaalaman at pagtutulungan sa sakuna at pandemyay kalasag ng bayan. Ang NDRRMC po through the Office of the Civil Defense naglunsar ni mga webinars asin mga pa-contest. May month-long activities man po kung saan covered ang apat na thematic areas: ang prevention and mitigation, preparedness, response asin ang rehabilitation and recovery. Sa Ciudad Canaga, labo-labo man po ang pagtaon ng kapasidad sa mga individual sa basic life support na pinuunan kang panahon na mayo pa po ning pandemya. Nagkaigwa kadto ni mga Skills Olympics ngarig i-test ang kaaraman kan mga individuals sa pagsalbar ning buhay. Ang Skills Olympics po ginibo maging sa mga membros kan pamilya, mga estudyante, mga barangay tanod, mga drivers asin na iba pa na hali sa man iba-ibang sektor kan sa tuya pong syudad. And hindi po nagpapadagos sa ngunyan dawa po nga ni very limited ang partisipasyon kan mga kababayan ta. Pero ang pinaka-target kani, iyo po ng taanan ni magkakanigong kapasidad ang mga kababayan nyato. Maog ba po kitang mahiling na talagang nakikisumaro ang mga pag-iriban nato sa maniba-ibang ahensya
Ipiglunsar po kang Department of Education ang tree planting activity. Inapod din ining 1 employee, 1 tree o bawat guro isang puno. Saludo po kami sa inyong mga teachers. Ang DSWD, pig-iinganyar ang kada saro po sa satuya na magkaigwa o maghanda ng emergency go bag. Ini talagang importante na igwaan kada saro sa tuya o an kada pamilya. Sa ibong po kan mga angat, kuanon ko po ining pagkakataon na kita makapagpasalamat sa kabos ng mga non-profit organizations na pirming handang magtabang sa mga tugang nyato urog na tuyong igwang kalamidad. Buhay na buhay po ang espiritu kan na bayanihan. Asin yan po, aram ko dahil mawawara sa ugali kan mga Pilipino, lalo na po ang mga Bicolano. Kitang mga Bicolano po baga, saro yan sa mga traits nato ang pagiging resilient. Yao na po igdi ang mga members ka na mga barangay officials, mga leaders lokal, ang mga private organizations, arog po kan Rotary clubs, mga Eagle clubs, asin na manibay pa pong sektor kan sa tuya pong sosyedad. And special mention po ang Kusog Bicolandia sa pamamayo po ni Sir Noel De Luna na biyo-biyo ang pagtabang sa buong Bicolandia, lalo na po pag-abot ni kalamidad. Salamat po kami sa Saindo pong esperso, tangari pong mayangat ang buhay kan mga Bicolano. Mga tugang, salamat diwat po sa pag-ibasa ko digdi sa sakuya pong programa. Padagos na nagdadakula po ang sa tuyang pamilya digdi po sa programang Pag-Orlayan ta po. Salamat man po duman sa mga padagos na nagdadalan asin nagaantabay. Kan episode 28 po kan programa nato sa tuya pong pigya feature na mapadapit sa problema sa tuya pong kidney. And sa tuya pong naging resource person, yun po ang matibay na doktor, si Doktora Jo Bonos Baroma. Yan po sa episode 28, madadalan po yan sa tuya pong Facebook page, asin mga sa tuya pong YouTube channel, Kagawad Lito Del Rosario. So happy birthday po duman sa mga nagsisilibrar kasi na pong mga birthday sa ngunyan. Belated po duman sa mga nagtarapos na, and advance happy birthday po duman sa mga maabot ang sa pong mga kumplianyo. Sana po sa tahawakan na pandemya makuha tamang giraray ang magkaigwan ng dikit na selebrasyon. Pagpasalamat po sa tuyo pong kagurangnan. So mga tugang, antabayanan ta po, dakol pang urulay kapalibutan, urulay manungod salud, mga kapupurutan, impormasyon, inspirasyon, asin adal ang sa tuyang tatanan oras hindi po sa programa. Asa sa masunod pong Sabado liwat, ini po ang sinong kaibanan, si Kagawad Lito Del Rosario. Keep safe po, mabuhay kita, gabos.